¿Qué tal? Buenas tardes. Mi nombre es el licenciado Juan Carmona. Lo que vamos a hacer ahorita va a ser una auscultación del sistema respiratorio, ver qué sonidos y signos, síntomas tienen esa cavidad torácica. Por favor, si puede ayudarme quitándose la camisa, por favor. Puntos a auscultar en la cara posterior del paciente va a ser la región infraescapular interna, lo va a hacer aquí. La auscultación es tanto de un lado como del otro, infraescapular interna como externa también. También la región escapulovertebral y la región supraclavicular interna del paciente. Pausa. Los puntos a auscultar en la región anterior va a ser en la línea axilar anterior en conjunción con la sexta costal. Vamos a ir palpando. Okay. En conjunción con la línea axilar anterior. Después, el segundo punto a evaluar va a ser en la línea medio clavicular, de igual manera en conjunción con la sexta costal. Esto tanto de un lado como del otro. El tercer punto a evaluar va a ser en la región infraclavicular interna y el cuarto punto a evaluar es la región supraclavicular. Las respiraciones las va a hacer ligeramente con la boca abierta, relajada. Va a inspirar, va a meter aire por la nariz y sacarlo por la boca, sin forzar la respiración normal. No tampoco meter aire de más ni nada de eso. Para auscultar siempre se comienza de abajo hacia arriba, de bases a ápices. Va a meter aire. Otra vez. Otra vez. Otra vez. Otra vez. ¿Qué se lo vas a presentar ahorita? ¿Eh? Ok, recordando de bases a ápices.
Mi paciente Javier Carmona, con 54 años de edad, sin ninguna patología respiratoria, con hipertensión, más de 20 años consumiendo tabaco, aproximadamente de 6 meses en adelante a la actualidad no consume tabaco. Presentó una característica de ruido normal de murmullo vesicular, debido a que en la expiración era más intensa, con sonido suave y leve intensidad.